Kalaallit niviarsissat assammik arsartartut nunanut allanut unammisartui U18-it ullut qulit ingerlaneranni arfineq-marloriarlutik unammereerlutik nunarsuarmi pissartanngorniunnertik naammassivaat. Misigisat eqqumeeqqaat soorlu upperiuminaasalluni. Qulequtarisarput kingusinnerusukkut tikissavarput, tallimanngornermi aggustip 23-anni Qanorooq isiginnaarluarisi. Angut 35-nik ukiulik 2012-imi toqutsisimasutut pineqaatissinneqarnikuusoq toqutsisimasutut pineqaatissinneqaqqippoq. Siornami februarimi Qaqortumi angummik 53-inik ukiulimmik peqqarniitsumik toqutsisimasutut piffissami killiligaanngitsumi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu ullumi eqqartuunneqarpoq. Suliarli tassunga killeqanngilaq. Qaqortumi inissiarsuarmi uani angut 53-inik ukiulik siorna februaarip pingajuata sisamaatalu akornanni peqqarniitsumik toqunneqarsimasoq pillugu politiit paasiniaallutik aallartipput. Ullualuit qaangiummata angut 35-nik ukiulik toqutsisimasutut pasineqarluni politiinit tigusarineqarpoq. Suliaq maani Eqqartuussisoqarfik Kujallermi ataasinngormalli sulerineqareersorlu angut 35-nik ukiulik piffissami killiligaanngitsumi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngorlugu eqqartuunneqarpoq. Tamanna unnerluussisussaatitaasup naammagisinnaaneqarpaa. Det er jo os, der har nedlagt den påstand, fordi vi har Unnerluutigineqartup ukiut qulit matuma siorna toqutsisimasutut pineqaatissinneqareersimanera pissutigalugu tamanna piumasaqaatigisimavarput. Eqqartuussiviup unnerluussisussaatitaasut isumaqatigalugit taama kinguneqartinnissaanik aalajangiimmat naammagisimaarinnittorujussuuvunga. Angutip 53-inik ukioqartup minnerpaamik niaqqumigut ataasiarluni siatsivimmik anaaneqarnini timimigullu annerserneqarlunilu isimmittarneqarnini toqqutigisimagaa eqqartuussinermi saqqummiunneqarpoq. 35-nik ukiulik ukiut qulit matuma siorna Nuummi taama assingusumik toqutsisimasutut ukiuni arfinilinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarluni pineqaatissinneqareernikuuvoq. Det var et drab, som han begik i Nuuk tilbage i 2012. Uani 2012-imi Nuummi toqutsinera pineqarpoq. 2014-imilu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianiit kiisami pineqaatissinneqarpoq. Ukiut 12 matuma siorna toqutsinera. Ukioq kingulleq maani toqutsineranut assingusorujussuusoq. Tamanna eqqartuussiviup aalajangiinerani isiginiarneqarsimavoq. Suliarli tamaanga killeqanngilaq. Eqqartuussisoqarfik Kujalliup DNA-mut tunngasunik uppernarsaatit tutsuiginassusaanik naliliinera isumaqatiginnginnatsigu suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqipparput pinngitsuutinneqarnissaalu piumasaralugu. Toqutsisimasutut eqqartuunneqartup illersuisua Ulloriaq Grønvold taama allappoq. Tamanna unnerluussisussaatitaasup tusaatissatut tiguinnarsinnaanerarpaa. Jamen, det er jo, som det er. Alle har jo retten til at anke sådan en afgørelse her. Kikkulluunniit pineqaatissiissummik taamaattumik ingerlatitseqqiinissamut pisinnaatitaaffeqarput. Unnerluutigineqartoq pinngitsuuneqartuarpoq. Pinngitsuutinneqarnissanilu qamani eqqartuussivimmi aamma piumasaraa. Taamaammat suliaq Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani suliareqqitassanngortinneqarnera tupaallaatiginngilara. Tassani uppernarsaatit tamaasa saqqummiuteqqissavagut, Nunattalu Eqqartuussisuuneqarfiata nalilissavaa Eqqartuussisoqarfik Kujallermi aalajangiineq isumaqatiginerlugu imaluunniit illersuisuata saqqummiussai isumaqatiginerlugit. Suliap Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiani suliarineqarnissaata tungaanut 35-nik ukiulik Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiikkallassaaq. Aningaasat katillugit 234,6 million koruunit taamak amerlatigipput. Ukioq manna innuttaasunut akileraarpallaarsimasunut 25.000-ingajalluinnarnut tunniunneqartussat. Akerlianilli inuit 8.500-ingajalluinnaat akiliinikippallaarsimallutik akiliisinneqartut. Akileraarutitsi puutaat tallimanngorpat aggustip ulluisa 29-ani tunniunneqassapput. NemKontoqanngitsulli akileraarutaasa sippuutaat uninngatikkallarneqassasut inaarummik naatsorsuutit pillugit allakkani akileraartarnermut aqutsisoqarfimmeersumi allaqqavoq. Akiligassinneqarsimasut aningaasat annertussusaat aallaavigalugit naafferartumik akilersuinissamik isumaqatigiissusiornissamut periarfissaqartut akileraartarnermut aqutsisoqarfimmiit ilisimatitsissutigineqarpoq. Nunamut sanilerisatsinnut saaginnariarta, tassa Islandimi qaqqap anitsineranut tunngasoq takusaqarfigissagatsigu. Islandimi Reykjanesip qeqertaasaani innermik anitsisartoq ippassaq unnukkut aniatitseqqilerpoq. Taamaalilluni Islandimi nunap immikkoortuani tassani decembarimili maannamut arfinilissaa innermik anitsiffiuvoq. Takornariallu alutorsarput. And we just thought that it was the Northern Lights. Aallaqqaammut isumaqaraluarpugut arsarnerit takullugit. Vikimiippugut biilerlutalu arsarnerit takusarlugit maanngarpugut. Qanilligattali innermik anitsisoqartoq takuarput. Inuuninni aatsaat taama pikkunartigiissumik takuvunga. Reykjanesip qeqertaasaani illoqarfiup Grindavíkip avannaaniittumi innermik anitsisartoq aniatitsilinnginnerani nuna akunnerup affaa sioqqullugu sajuppoq. Grindavík 4000-ingajannik innuttaqarnikuuvoq, 2023-lli naalernerani qimanneqarsimalluni. Innuttaasummi qimagussorneqarnissaat naalakkiutigineqarpoq. Maannali innermik aniatitsisoqarnera innuttaasunut navianartorsiortitsinngitsoq Islandimi oqartussanit erseqqissaatigineqarpoq. Very cool. At first I was a little scared. I was like, Alutornaqaaq, aallaqqaammulli annilaangalaarpunga, eqqarsarpungami ilumut naviananngila. Beautiful to look at. Kalaallit niviarsissat assammik arsartartut nunanut allanut unammisartui U18-it ullut qulit ingerlaneranni arfineq-marloriarlutik unammereerlutik nunarsuarmi pissartanngorniunnertik naammassivaat. Nunat tamalaani 32-usuni unamminerni kalaallit nunat arfineq-marluk unammivaat. Siullermik unammisagut Kina sakkortunaarnerpaavagut. Imak ilimagerujussuarnikuunagit taamak ajorsartigissalluta Kinamut. Aamma angalarsuaqqammerluta, qasorsuarluta unamminikuugatsigit. Naak unamminerit tamaasa ajorsarfigigaluarlugit misigisarissaarput. Misigisaq eqqumeeqqaaq soorlu upperiuminaasalluni. Misiginikuullugu VM-erluni pikkorissuartut unamminikuullugit. Vi starter. Yes. Kør. Nivissallu VM-imut peqataaqqaarnerat sungiusaasuata tulluusimaarutigai. Ja, vi har haft en rigtig god oplevelse i Kina. Det har været Kinami misigisaqarlualaavippugut. Nunarsuarmi pissartanngorniunnermi erfalasorput nittarsaassinnaagatsigu tulluusimaarutigaarput. VM-imi uagutsinnut angisoorsuuvoq. Iligiit naapeqattaarlutik sungiusaqatigiinnissaat akissaqartinneqanngimmat VM-imut unammersuariarnissap tungaanut marloriaannarlutik sungiusaqatigiiginnaraluarlutik unamminertik pissarsiaqaatigaat. Ilikkagaqaqaagut soorlu suut suli suliarisassaanersut ilikkarpagut, qanoq unammisassagut siunissani qanoq nukittutiginersut, sukkatiginersut, angummanniarnissaq, suliniutiginiarlugu ilikkarparput. Unammisatillu sakkortunaaraluarlugit sukasaatigissavaat. Ja, sakkortunerulertariaqarluni, nukkassarnerulerluni. Malunnarsuarami uagut mikinerorrattugut, nukilaannerorrattugut, arriinnerorrattugut, taava taanna aamma ilikkarparput. U20 nunarsuarmi pissartanngorniunnissaannut anngunniunnerit aappaagu aallartissapput. Ukulu maanna Kinami pissartanngorniuteqataasut peqataaqqissinnaanissat sungiusaasuata neriuutigaa. Vi kommer her, vi starter alle fra midten. Så jeg håber, at der kan findes midler til, at vi kan arbejde videre, sådan så den erfaring, de har fået her. Neriuutigeqaara aningaasassaqartinneqassasut, misilittagaqalereernerammi nangikkusunnarpoq. Siunissami atorluarneqarsinnaavoq. Iligiittummi ataasiakkaatullu ilikkagarpassuaqarput sulissutigisassaminnik. Kisianni tamanna ataatsimoorullugu Iligiittut sulissutigissavarput. Neriuppunga aningaasannassinnaassallutta. Ilungersuullugu sulissutigissavarput. Kina 1,4 milliardinik inoqarpoq. Assammillu arsartartut nuannaritilavissimapput. Aperitittarpugut assiliteqatigisinnaanerluta. Aamma bussertitsisarput. Ima takugaangatsigu nuannaarsuarluta. Aamma tanngassuartarluni. Immaqa soorlu uagut holditut nuannaaqatigiittaratta ataqatigiilluarluta. Immaqa taanna aamma allanut malunnartarpoq. Taakkua unamminerat arajutsisimagukkit isiginnaaqqikkusukkukkilluunniit YouTube-ikkut ujarsinnaavatit una allallugu EHF Women's Youth U18 World Championship allanneratigut. Una sapaatip akunnera naajartormat Qanoruumit nutaarsiassat aamma tamaanga killeqarallarput. Sapaatip akunnerata tulliani isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.